Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt neɣ berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer Kola Cuisine. Ad d-iniɣ ɛeslama daɣen s les abonnés jdiden i d-yernan l'équipe-inu, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen. Ncallah ya Rebbi yeɛǧeb-iken u teɛǧeb-iken la chaîne n Kola Cuisine. Am akka tettwalim ass-agi, ad nruḥet cwiya, wa nḥewset, wa neffeɣ akk si tkuzint. Ass-agi ad ken-awiɣ ad twalim tamɛict n ṣṣeḥ, amek i ttɛicin Yeqbayel-nneɣ, amek i sɛeddayen lweqt di lexla, surtout la période uzemmur. Dagi am akka tettwalim, nelḥeq-d ar lexla, nserreḥ-d i tyuzaḍ, d yaɛmer-iw neɣ d yaɛezzaw akken qqaren s teqbaylit. Ma d-sufɣeɣ, ma walaɣ akkagi ffɣeɣ-d irkelli, wa ttezzayeɣ-d, i wakken ad ksent, wa ččent leḥcic. Donc dagi nessufeɣ-it-id, nessufeɣ-d imay. En même temps nhegga-d akk leḥwal swayes ad nelqeḍ azemmur. Daɣen akka nesɛa ciṭuḥ n wafrasen, nesserɣ-iten. Akka d wagi i d tamɛict neɣ wagi i d Yeqbayel. Ttḥemmilen ad xedmen ccɣel, ttḥemmilen ad bujin, ttḥemmilen ad xedmen tamurt-nsen. Aseggas-agi, ad wen-d-iniɣ kan tidet, nruḥ kan d iḥewwasen ar lexla, parce que ulac azemmur. Ayen d-yawan-agi, nniɣ-t-id plusieurs fois, nerwa aḥerḥar, ayen d-yawan-agi nezga di lexla. Aseggas-agi nettruḥu kan presque, ad tzemreḍ ad d-tiniḍ l'après-midi, parce que ulac azemmur, donc akka, quand même, ayen yellan deg-s lbaraka, ncallah ad tili deg-s lbaraka, ncallah ad d-nawi lmektub-nneɣ. Dagi tura steɛfaɣ-d ciṭṭaḥ, nniɣ-as ad d-wteɣ ddura, ad d-leqḍeɣ sin iḥellaḍ, mais dommage, aseggas-agi, même iḥellaḍ ulac. Ufiɣ kan akka sin, zik-nni, ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, zik-nni jamais ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s ad d-leqḍeɣ, parce que rqiqit. Ttḥemmileɣ ad d-leqḍeɣ, anda akka i ttqellibeɣ tura, jamais teqqim ur d-tefki ara aseggas-agi, ulac. Ad ttqellibeɣ, nniɣ-as xerṣum yiwen ad t-afeɣ, parce que tiẓidanin am tament. Armi d-ufiɣ ara, terra-yi tmara ɣer tin akken ḥeqreɣ, akken qqaren, ǧǧan-t-id Yeqbayel-nneɣ d asɣar ameɛwaju, ak yeɛmum tiṭ. Donc d tinna i d-ifkan ciṭṭaḥ iḥellaḍ, u terra-yi tmara ɣur-s, u ruḥeɣ leqḍeɣ-d. Ufiɣ kan tikemmict kan akka ciṭṭaḥ kan, u leqḍeɣ-ten-id, uɣaleɣ-d ad kemmleɣ lqeḍ uzemmur. Atan amek i wen-d-nniɣ, hnin iḥellaḍen i d-yeqḍaɣ d irqaqen kan akka d iɣettfanen, d ayagi i yellan aseggas-agi. Uyac akk iḥellaḍ, même iḥellaḍ uyac, dommage, zik-nni ma yiyi uzemmur, uyac, ttiyin iḥellaḍ, aseggas-agi uyac azemmur, uyac iḥellaḍ, ṣafi, msefhamen. Msefhamen ur ttiyin ara di sin. Qabi, ncallah, ncallah, ya Rebbi, qabi, ad tiyi lɣella, ad tiyi lbaraka, ncallah. Mbeɛd mi d-steɛfaɣ ciṭuḥ, ruḥeɣ-d, uɣaleɣ-d ar ccɣel-iw, uɣaleɣ-d ar s azemmur, ad kemmleɣ xersum d abrid ad t-id-ḥewṣeɣ. Netta, amek ad d-ittban ukessar wergaz-iw, donc, han, ay d-izegwi azemmur ukessar. Ciṭuḥ kan akka di lecḍuḍ i yellan, mais xas akkenni ur ten-neǧǧaǧǧa ara. Ad ken-ǧǧeɣ ad tkemmlem la vidéo, ncallah ad tḥewsem yid-i, ncallah ad tekksem lxiq. Tagi amek ad twalim d lbaṭaṭa-nni i ẓẓiɣ yid-wen. Attan, Allah ibarek, quand même meqqret. Ur nettɛeṭṭil ara ad tt-id-nekkes. Ḥewset yid-i, kemmlet la vidéo mi d taggara, ncallah ya Rebbi, ad tekksem lxiq u ad testeɛfum cwiya. Dagi tura wwḍeɣ-d taggara la vidéo, ad ken-ǧǧeɣ akked tberwiṭ, akken s-qqareɣ lberwiṭa. Dagi di tberwiṭ-agi, tḥemmi ad nexdem deg-s ccwa akken i qqaren. Donc ad nesserɣ daxel-is times, mbeɛd mi yeɣli yirrij, mbeɛd ad neṭṭef akkagi la grille neɣ ḥaǧa zeddigen akkagi i usewwi. Mbeɛd nessewway fell-as. Nekkini la grille-agi sxedmeɣ-tt kan i usewwi n ccɣel-agi. Mi kfiɣ akk ad tt-ssirdeɣ u ad tt-jemɛeɣ. Donc ad ṭṭfeɣ dagi nexdem les cailles akked le poulet. Mbeɛd mariniɣ-ten irkelli. Mi marinin irkelli, mellḥeɣ-ten très bien. Mbeɛd rriɣ-ten akkagi ad ttewwan deg yirrij, ad wen-d-iniɣ yiwet-nna, zmireɣ ad d-ḥkuɣ fell-as. Mais lbenna-ines, surtout daxel n tberwiṭ, yesɛa lbenna, ma sha Allah. Donc ad wen-d-iniɣ, wwḍeɣ-d taggara la vidéo, ncallah ya Rebbi tekksem akk lxiq, ncallah tḥewsem-d akk bien yid-i. Donc ad ken-ǧǧeɣ di lehna, ad ken-ǧǧeɣ di talwit, ad ken-ǧǧeɣ di lxir. Ar la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.